Quiero compartirles algunos poemas, algunos versos. Soy estudiante de Filosofía y Letras y me encargo del diálogo poético. Así es mi labor, la de que nos apropiemos de cada uno de nuestros recursos poéticos, del lenguaje, cada uno de los nuestros. Por eso les quiero compartir este diálogo a través de la lengua del náhuatl. Espero pues disfruten de ellos. De Nezahualcóyotl, alegraos, Xonahuillaca. Ika Xonahuillaca ni winti xochitl. Tamakmani, maonte ya kiloto, xochicosquitl. Into que papanca xochitl, tlacelía xochitli, cueponía xochitli. Oncan nemitotol, chachalaca, tlactoa. Walonquimati teotlichan, Sanillo in Tosachio, Icatoniyahuacan, Sanillo in Cuicat, Icaon Popoliguina Matlaocol, Intepilguan y Callejua, Amele Lonquisa, Quichocoya, Inipal de Mogua, Quichagual, Temoguilla, Moyocoyatzin, Inayahahuilo, Xochitli, Callejua. Amele Lonquisa. Alegraos con las flores que embriagan, las que están en nuestras manos. Que sean puestos ya los collares de flores, nuestras flores, las del tiempo de lluvia. Fragantes flores abren ya sus corolas. Por allí anda el ave, parlotea y canta. Viene a conocer la casa del Dios. Solo con nuestras flores nos alegramos, solo con nuestros cantos perece vuestra tristeza. Oh, señores, con esto vuestro disgusto se disipa. Las inventa el dador de la vida, les ha hecho descender el inventor de sí mismo. Flores placenteras, o con esto vuestro disgusto se disipa. Alegraos, y es que es de esta manera, como decía el poeta prehispánico, que podía alegrarse el corazón de la gente, a través de la palabra que es florida del canto, la palabra que se canta y se emite con el diálogo. Así de esta manera decía el poeta, con nuestras flores, oh, con ellas, hermanos míos, de este modo nos alegramos. Alegraos. Les quiero compartir, estimados, estimadas pasajeros, una poesía en náhuatl de esta época contemporánea. Les comparto este verso diciendo: Acaliwi, algún día. Acaliwi, de Guarnilla. In que non amigan hinchan, sanqueman, acalihuitillas. Y totoca lleno negua sin yayantli, incan insan sin huecuautli, incan inocel, tecchalo huella, wikpen yau chichihualistli, y ese ashkan, nakasochi, matineshmaka moitein, intlanisteltite, xinayaka cuespalistli. Igual tiene tlahuana y que en muesochi, nintona miquixala, ni guanintet, pampas o chiquetzal, texpagnewa y país tlahuana, ni texpagnewa en xoxigua, te hueltiki, nixta quioxalan, y guan popochtic, y compaltitech. Algún día iré a la morada de los descarnados, algún día partiré. Pronto me iré hacia el lugar en donde grita el águila caudal, en donde el tigre nos incita al combate. Pero ahora, flor de carne, entrégame tu vientre de luces sin retorno y embriágame con tu licor florido entre el ardor y el fuego, porque la señora del amor nos protege con el manto de sus flores embriagantes entre el aliento blanco y perfumado del copal. Acalihuitl, algún día. Estimados, estimadas pasajeros, ha sido así la necesidad del poeta
lo que le dice y le invita al alma para decir los versos en el alba, para decir los versos en la mañana y en el cenit en la tarde cuando se oculta el sol. De esta manera es como el poeta se gana la vida diciendo poemas y es como mantiene el estudio y el libro salva. Espero hayan disfrutado tanto ustedes este diálogo intercultural entre la lengua del náhuatl y el español, este diálogo poético que acerca mi palabra a su oído y mi aliento a su escucha. Si de este modo ha sido y desean con alguna moneda apoyar, gracias, las gracias les doy. Finalizo y les comparto un último verso de Octavio Paz. Nada hay frente de mí, solo un instante rescatado de esta noche, contra un sueño y aduntadas imágenes soñado, duramente esculpido contra el sueño, arrancado a la nada de esta noche, a pulso levantado letra a letra, mientras afuera el tiempo se desboca y golpea las puertas